Matthew chapter 25, verses 31 to 46. Khanaowa bichar. Miwui naomayarana awui tekhamatei eina kazingraobingli ngasoda khara tharan, ishāmeina awui tekhamatei wungpamkhongli pamra, awui mangāli miyur saikora kazipkhuira, kala yaokahomana mibingwui eina yaobing chi ngateida phākakhui thāda, ngateida phākakhui thāda ana athumli ngateingasakhaora. Yaobingli awui yāshong kala mebingli awui uishong haira. Chiwui thili awungana awui yāshong khaleibing chili hāngra, rālu, ishāvāna sokhamibing, okathui sākaphokwui eina nathumwui vang ngarānkahai wungram chi mathunkhuilu. Khikhalajila i thaisai kala nathumna mizai, i rutchangsai kala nathumna mimanga, i khumi sāsai kala nathumna chizuna, i asāmsai eina leikasā leilakha nathumna ngavaimi, i kazālakha nathumna ngahāmi, i phatopli leilakha nathumna rāyangmi. Chieina khangarongabing china ali ngahānkara, Proho, na kathai kala rutkachang ithum katharan theida nali mizāla mimang khala? Na khumi akha sāda ithumna katharan hosang khala, na asāmsai eina leida katharan ngavaimi khala? Na kakazā kala phatopli kazang ithum katharan theida rāyangmi khala? Chieina awunga china ngahānkara, kachangkhat ina nathumli kahāngna, ichinabingwui ngachaili teomeikap kaja akhali nathumna sāmikahai chi nathumna ili sākhamina. Chiwui thili awui uishong khaleibing chili ana hāngra, khonshi kahaibing, nathum iwui eina thuihaolu, kala Chipi eina awui kazingraobingwui vang ngarānkahai katang makhavai meifa chili vāulu. Kaja i thaisai kala nathumna mamizāmana, i rutchangsai kala nathumna mamimangmana. Ina khumi sāsai kala nathumna ili mahosangmimana, mahongsai, mangavaimimana, kazāsai kala phatopli leisai, mayangmimana. Chieina athumnala ngahānkara, Proho, na kathaila, rutkachangla, khumila, khamahongla, kakazāla, phatop kazang ithumna katharan theida nali sheba masāmithu khala? Chieina ana athumli ngahānkara, kachangkhat ina nathumli kahāngna, nathumna teomeikap kaja akhali masākhami chi ili masākhamina. Kala athum katang makhavai tandi pamli vāra, kha khamashungabingna katang makhavai kazingram pamli vāra. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.